E te mau hoa here, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, e haʻamāuruuru faʻahou tātou i tō tātou Atua, nō te mea ʻua tae atoʻa tātou te haʻapiʻiraʻa 11 nō te hepetoma, e hotu nō teie tuatāmaha, 2022, tē piri atu nei tātou te hopeʻaraʻa o te hopeʻaraʻa o teie matahiti. E haʻamāuruuru tātou i tō tātou Atua, nō te mea ʻua nehenehe ʻoia e pāruru ia tātou i te mau mahana atoʻa. Nō reira, e rā tupu ia tātou te taeaʻe Philippe, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi, ā? ʻIa ora na e taeaʻe Claude, e tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei, nā roto i te rāveʻa faʻahiahia tā te Atua i faʻanaho. Tae noa atu i tō tātou taeaʻe Mauna. ʻIa maitaʻi atoʻa te toeʻa o te tiʻarau tī, e rohi nei i roto i tā tātou pū i te poʻipoʻi nei. Nō reira, ʻoutou ʻo tē mātaʻitaʻi mai, tē hiʻo mai nei mai te ara mai, terā atoʻa atu te tāpaʻo aroha ia ʻoutou, e tae noa atu te huiraʻatira pāʻatoʻa nō nā Taʻamotu e pae nō Pōrīnetia nei, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi nei, e tae noa atu te mau feiā atoʻa e pārahi ra i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi i roto i te aroha faito ʻore o tō tātou Atua, e te mau hoa here, te mau taeaʻe, te mau tuahine, e pārahi nei i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. E tae noa atu i te mau feiā e rātere ra, mai niʻa atu tō rātou mau faʻaroʻo, ʻa faʻaroʻo noa mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻia maitaʻi tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī nei, e tae noa atu ʻoutou tē pārahi ra terā vāhi e terā vāhi. Nō reira, ei ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa i te poʻipoʻi nei, e piʻo noa mai tō tātou piʻo i raro, tō tātou poʻo i raro, e tuʻu tātou i teie haʻapiʻiraʻa i roto i te rima o tō tātou Atua. Te Atua tō mātou Metua, e te raʻi ra Iehova, te Atua tei tiʻa i te mau mea atoʻa, tei faʻaʻite ia mātou te taʻata nei tā ʻoe parau. Tē hinaʻaro nei ʻoe i te haʻapiʻi ia mātou te taʻata nei, e aha te ʻēʻa e au ia mātou i rave, e aha te parau mau tā mātou e au ʻia haʻapaʻo i roto i tō mātou oraraʻa, ʻia nehenehe mātou ʻia upoʻotiʻa, ʻia tiʻa i mua i te mau tāmataraʻa e vai nei i roto i te ao, nō te mea e rave rahi mau tāmataraʻa, faʻahiʻaraʻa tā te tiaporo, tā te taʻata e rave nei, nō te tūʻinoraʻa i te feruriraʻa, tūʻinoraʻa i te oraraʻa o te taʻata, i roto iho ā rā te feruriraʻa tā te taʻata e hōroʻa nei. Nō reira tō mātou Atua, tauturu ʻoe ia mātou, mai roto mai i te haʻapiʻiraʻa, i te faʻaʻiteraʻa ia mātou ē, e aha te māʻitiraʻa, e aha te ʻēʻa, e aha te pāraeraʻa e au ia mātou i rave, ʻia nehenehe mātou ʻia ʻite ē, ʻo ʻoe anaʻe tō mātou Atua tā mātou e nehenehe e tiʻaturi. Nō reira, haʻamaitaʻi mai ʻoe e tō taeaʻe, e Philippe e vaiiho nei, ʻo tē pūhara atu i tā ʻoe parau i te mea nei, e ani atu e mātou te reira i te iʻoa o Ietu, tō mātou Faʻaora here mau, mai teie nei ā muri noa atu. ʻĀmene. Nō reira ʻoutou ʻo tē faʻaroʻo mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, ʻoutou tē hinaʻaro i te hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo, teie te nūmera niuniu, 44 45 59 60. ʻOutou tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa atu te Facebook, YouTube, Centre Média Adventiste, ʻia maitaʻi tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi nei. Nō reira, te taeaʻe Philippe, ei ʻōmuaraʻa teie haʻapiʻiraʻa 11 tā tātou e hiʻo mai, tē nā ʻō ra te upoʻo parau o teie haʻapiʻiraʻa e mau haʻavareraʻa i te tau hopeʻa. Uiraʻa te taeaʻe Philippe, e aha tē ora nei tātou i te hōʻē tau hopeʻa i teie mahana, nā te tereraʻa o te haʻapiʻiraʻa ia e faʻaʻite mai ia tātou i teie mahana nei, tei hea rā tātou i te vairaʻa. E tē faʻaʻite ra tā tātou ʻīrava, te faʻahitiraʻa a Pauro, Korinetia 2, pene 11, i te ʻīrava 14, e tae atu i te ʻīrava 15. ʻEita hoʻi e maerehia. ʻO Tātane hoʻi tei faʻahuamerahia atoʻa iāna iho nō te māramarama. ʻĪrava 15, e ʻere hoʻi i te mea maere rahi, ʻia faʻahua tāvini tāna mau tāvini nō te parautiʻa, e faʻaauhia tō rātou hopeʻa i tā rātou ʻohipa. I roto i tō tātou nei ao, te taeaʻe Philip, nō teie nei tau, ei haʻapūraʻa o te mau ʻohipa taʻa ʻē, te mau ʻohipa hiʻohiʻo atoʻa, nō te mea, mea pūai teie ʻohipa o tei tupu nei i teie mahana, maoti te tauturu a teie pū, ʻoia hoʻi, feiā e haere atu i Los Angeles Marte, e haere atu i teie pū Hollywood, ʻo te ʻore e haʻamarirau i te pata i te mau hōhoʻa, nō niʻa i te mau tumu parau faʻaroʻo e te moʻemoʻe, i roto i te ʻānoʻiraʻa o te mau hape e te mau moemoeā. ʻEre? Teie nei, taua haʻavare tahito ra, ʻua ʻite tātou pāʻatoʻa te feiā o te Pīpīria, te faʻahiti ra te Tenete, te pene 3, i te ʻīrava 4 ē, e ʻore roa ʻōrua e pohe. Teie nei, te taeaʻe Philip, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe nō niʻa iho i te faʻahitiraʻa, tā ʻōmuaraʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa nō niʻa iho i te mau puta pāpaʻihia e te taʻata. Nō niʻa iho i te mau hōhoʻa hāmanihia e te taʻata. Nō niʻa iho i te mau parau o tei faʻahitihia e te taʻata, e rave rahi tenetere i teie nei, e ʻua riro atoʻa teie mau, nā hea parau, mau mātini roro uira, ʻere? E te haere ʻoiʻoi nei i te mau hōhoʻa, tae roa atu i te mau tamariʻi, ʻere? I roto i te ʻutuāfare, ʻua ō atoʻa mai te mau mea i roto i te ʻutuāfare, e te taeaʻe Philip, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe i niʻa iho i teie mau ʻohipa, ʻo tei niʻiniʻi mai i niʻa iho ia tātou, i roto i tō tātou oraraʻa, ʻo tei faʻaapiapi atoʻa i tō tātou feruriraʻa, e te taeaʻe Philip, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe? Mai te parau ra paʻi i roto i te ʻāʻamu o teie nei ao, ʻua tae tātou i te anotau o te māramarama. La lumière. Le siècle de la lumière. ʻO te tenetere o te māramarama o te mōrī e te mau mea atoʻa. E te reira mōrī, ʻua haʻapōiri roa te reira mōrī. I te parau mau, ʻia ʻama te mōrī, nō te tūrama ia, nō te hōroʻa mai i te māramarama. E tē ʻite ra tātou i teie mahana ē, tei hea huru māramarama tā tātou e hiʻo ra. Terā māramarama e arataʻi ia tātou i roto i te pōiri, ʻaore rā, te māramarama e arataʻi ia tātou i te reira te Atua. E taʻa noa hoʻi, i roto i te oraraʻa o te taʻata, e vai noa hoʻi nā ʻēʻa e piti. Te ʻēʻa ʻaʻano, te ʻēʻa vaovao. Te ʻēʻa ʻūputa ʻaʻano, matara, te mau mea atoʻa, e vai noa hoʻi rāua toʻopiti. E tē haere ʻāpipiti nei tēnā mea i teie mahana. ʻEita tātou e māere nō te mea ʻua haʻamāuruuru tātou i te Atua nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, hōroʻahia mai i te hepetoma. E ʻere i te mea ʻōhie, nō te mea e parau huru teimaha riʻi ʻia tae tātou i te hōʻē taime. E au rā ʻia parauhia, e au ʻia haʻapiʻihia, e au tātou ʻia ʻite, ʻia hiroʻa, e ara, nō te mea e mau faʻanahoraʻa tēnā te ʻenemi, ʻua hinaʻaro te ʻenemi ʻia pōiri roa te mau taʻata atoʻa i te ao nei, i roto i tāna faʻanahoraʻa. Teie nei, i roto i teie ʻōpuaraʻa a te ʻenemi, ʻere? I roto i te oraraʻa o te taʻata, tē faʻaara mai nei, ʻaore te parau nā te Atua, e faʻaara mai tātou, te taʻata nei, e ui tātou ʻia ara. ʻEre? I mua i te mau fifi e fārereihia i te mau taʻata, i te mau mahana atoʻa. Nō te mea, e mea pāpū maitaʻi ē, e tē faʻaruru nei tātou i te pāteria haʻavare a Tātane. Te mau mea e nehenehe e ʻitehia i roto i te mau huru, e rave rahi, e tae noa atu i te mau taime, i te tahi mau taime, i raro aʻe i te mana, i te ʻihi. ʻEre? Teie nei, parauhia la science, ʻere? Nō te mea e faʻahiti-anaʻe-hia te ʻita, ʻua pōiri roa te taʻata. ʻUa faʻahiahia roa ia te taʻata i mua i teie taʻo nei. Teie nei, te taeaʻe Philip, te hōʻē o te mau ʻohipa māere roa, o te mau ʻohipa ia tei parauhia, te pohe riʻariʻa. ʻEre? Nō te mea, tē ʻIa tītiʻa anaʻe tātou i te haʻapiʻiraʻa i teie hepetoma nei, e au ia tātou ʻia tōtonu i tō tātou feruriraʻa. ʻEre? E aha te hinaʻaro mau a te ʻenemi, ʻere? Te aratōraʻa i te rahiraʻa o te huiraʻatira, te rahiraʻa o te taʻata, i roto i teie mau faʻanahoraʻa. ʻEre? Te manaʻo tumu, ʻoia hoʻi, ʻo te arataʻiraʻa i te taʻata i niʻa iho i te pohe riʻariʻa. ʻEre? Teie nei, i reira te mau taʻata pohe e hoʻi mai ai i te ora, e te mau ʻāʻamu nō te faʻatiʻa i te oraraʻa, i muri mai i te pohe. ʻEre? ʻIa faʻaroʻo anaʻe tātou i te tahi mau taʻata, ʻia haere anaʻe tāua i roto i te tahi ʻōroʻa pureraʻa. ʻEre? Nō te mea ʻua faʻaruʻe mai te hōʻē mero i roto i te ʻōpū fētiʻi, e faʻaroʻohia teie mau parauparau i roto i te tahi mau faʻaroʻo, i te vai faʻahiti hoʻi ra te faʻaroʻo, ʻere? E tē vai atoʻa ra teie mau haʻapiʻiraʻa, ʻua riro ānei te reira ei mea pāpū, te taeaʻe Philip, nō te mea, tei ʻō tāua i te poʻipoʻi nei, i te faʻamāramaramaraʻa, e faʻaʻiteraʻa, e te feiā e faʻaroʻo mai ia tāua i te poʻipoʻi, e aha rā tā te Pīpīria e hinaʻaro nei, i te haʻamāramarama ia tātou tātaʻitahi, ʻia faʻaʻite ia tātou, e au ia tātou ʻia ara i mua i teie mau haʻavare o te faʻaroʻo tē orahia ra e tātou i teie mahana. ʻOia mau, e parau mau roa e te taeaʻe Claude, nō te mea, te reira hoʻi te manaʻo e faʻaroʻo pinepinehia ra. E hau roa atu, mai tā ʻoe hoʻi i haʻapāpū aʻe nei. E mai te peu ē, ʻua turuhia teie mau manaʻo e te mau ʻaivānaʻa. E parau tāua, ʻaore rā te mau taote i roto i te parau nō te pāʻimiraʻa, i roto i te ihi, mai te mea rā, ʻua turu rātou i teie mau ʻohipa o tei tupu, ʻoia hoʻi teie mau taʻata o tei pohe, ʻua pohe vitiviti, ʻua hoʻi faʻahou mai rā mai roto mai tō rātou pohe, i roto i te reira faʻanahoraʻa o tei turuhia e te mau ʻaivānaʻa o teie nei ao, ʻua haʻapāpū te mau feiā e tiʻaturi ra ē, terā, tē vai ra te vārua o te taʻata, nā te reira mau tiʻaturiraʻa i haʻapāpū i tō rātou tiʻaturiraʻa i te pae faʻaroʻo, e turu rātou i teie manaʻo ē, tē vai ra te vārua o te taʻata, nō te mea, ʻua hoʻi mai teie vārua i roto i te taʻata, i hoʻi faʻahou mai ai rātou i roto i teie nei ao. Tei ʻō te tāfifiraʻa, ʻua te reira ānei te manaʻo tā te Pīpīria e parau ra, ʻaore rā e mau parau haʻavare ānei. Teie, e aha tā te Pīpīria e pāhono ra, mai tā ʻoe. Teie nei, Philip, i mua paʻi teie tumu parau paʻi, ʻoia hoʻi, te hōroʻaraʻa te taʻata i te tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te feruriraʻa o te taʻata. ʻEre? Te hāmaniraʻa i te taʻata i te manaʻo, e vārua pohe ʻore tō tātou. ʻEre? Tei ʻō tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, i niʻa iho i teie manaʻo tumu. ʻEre? I teie hepetoma, e tuatāpapa mai tātou, e rave rahi mau haʻavareraʻa nō te tau hopeʻa, te manaʻo mātāmua o te tiʻaturiraʻa, ʻia au te manaʻo taʻata, te piti, te mau ʻohipa tei tupu i muri aʻe i te poheraʻa, te toru, te houraʻa i roto i te tino, e te maha, e te tuatāpaparaʻa, e te feiā pohe, e te haʻamoriraʻa i te mau tūpuna, e te vai atu ra. ʻEre? Teie nei, e aha paʻi tō ʻoe manaʻo i niʻa iho paʻi e teie mau manaʻo, nā manaʻo e maha, ʻere? ʻO tei faʻahitihia i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, i mua paʻi, te haʻavare, ʻere? Nō te mea, mea fifi roa, nōʻu iho nei, ʻia nehenehe, ʻia tiʻaturi i te huru parau mai teie e faʻahitihia nei, e rave rahi tau i teie nei. Parau mau roa, e tumu parau fifi roa teie, e tumu parau atoʻa manaʻonaʻo, ia tātou ʻia taiā, nō te mea, tei niʻa tātou i te tahua o te ʻenemi. ʻUa ʻite tātou ē, teie ʻenemi, ʻaita tōna pūai. I faʻaea atu ra e mau rā tōna pūai i te taime e fā mai ʻo Ietu, e tāpeʻa-roa-hia tōna pūai. ʻĀreʻa rā i te taime, tā tātou e ora ra. Tē haere noa ra, tē haere noa atoʻa ra i te ʻūʻanaraʻa nō te mea ʻite mai tātou i roto i te haʻapāpūraʻa tā te Pīpīria e vaiiho mai ra, mai roto mai hoʻi i te ʻApotarupo, e ʻite tātou ē tē haere ʻūʻana roa atu ra, ʻia tae i te anotau hopeʻa, e ʻuʻana teie pūai. E i tōna e faʻaea, nō reira, tei niʻa tātou i te tahi tahua, e au ia tātou ʻia haere maitaʻi, e arataʻihia i te mana o te Vārua Maitaʻi, e tā tāua ia e tiʻaturi ra ē, e ʻāparaparau noa ai tāua tē pure atoʻa mai ra te mau taʻata e tiʻaturi ra i te Atua. Nō te mea tumu parau, e au teie parau ʻia parauhia, nā roto rā i te arataʻiraʻa te mana o te Vārua o te Atua. Teie nei, i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana nei, tei mua tātou i te mau ʻare. Tē farara mai nei i niʻa iho i tō tātou tiʻaturiraʻa, ā? Hau atu hoʻi rā i te pūhararaʻa a te taʻata, i niʻa iho i teie nei ao, teie mau huru manaʻo. ʻEre? Te mau huru feruriraʻa, te taʻo manaʻo taʻata, ʻo te hōʻē ia parau fifi roa, ʻia faʻataʻa i te mau manaʻo rau e rave rahi. ʻIa au i te hōʻē hiʻoraʻa faʻaroʻo, tē faʻataʻa ra teie parau i te ʻatiraʻa o te taʻata e te Atua, e ʻaore rā i te mana hope, i roto i te hōʻē faʻatupuraʻa faʻaroʻo, te pae vārua, ʻaore rā ʻia ʻuʻuruhia i te hōʻē heʻu vārua. Teie nei, mea fifi roa teie huru hōhoʻa feruriraʻa, teie huru hōhoʻa faʻanahoraʻa. Teie nei, i roto i te tahi mau ʻētāretia, mai te reira atoʻa te rāveʻa e orahia e te haʻamoriraʻa. ʻEre? I te tāua e tuatāpapa i te reira. E tōtonu i tō tāua rima i niʻa iho ʻo vai te ʻētāretia. Teie nei, ʻua ʻite tāua, ʻere? Teie nei, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe i niʻa iho i te huru hōhoʻa faʻanahoraʻa? ʻOia mau, nō reira tāua e parau ai ē, e ʻere teie tumu parau i te mea ʻōhie, ē? Nō te mea, tē ʻitehia ra te reira mau faʻanahoraʻa i roto i te ʻĒtārētia Teretitiano. ʻAita noa i rāpae au aʻe i te ʻĒtārētia, tē ʻite atoʻahia ra i roto i te ʻĒtārētia, ʻo rātou e parau ra ē, tiʻaturi rātou ia Ietu Metia. ʻIte maitaʻi ra, ʻia pāpū ia tātou ē, ʻaita ʻo Ietu e turu ra i te reira mau faʻanahoraʻa. Nō te mea, ʻite mai tātou i te mau ʻīrava. ʻĀrauaʻe, tē haʻapāpū maitaʻi ra te Pīpīria, e aha rā te manaʻo o te Atua i mua i te mau faʻanahoraʻa, nō te mea ʻua faʻarāteahia ʻo ʻĪteraʻera i teie parau, e ʻua faʻarātea atoʻa te Atua ia tātou. ʻEiaha tātou e taʻahi i niʻa i teie fenua, niʻa i teie tahua, nō te mea, e riro tātou i te uru-atoʻa-hia i te reira vārua. Nō te mea, te feiā e haere i roto i te reira faʻanahoraʻa, e uruhia rātou i te reira vārua, e te reira vārua. Nō te mea ʻia pau mai te vārua o te Atua i niʻa i te hōʻē taʻata, e ʻere nō te faʻatupu mai i te ʻino, nō te hōroʻa mai rā i te ʻēʻa parautiʻa, tā Ietu e parau ra ē, ʻo vau te ʻēʻa, ʻo vau te ora, ʻaita atu ʻo Ietu Metia, tā tātou e tiʻaturi ra i te poʻipoʻi ē, nā Ietu tātou e arataʻi. Teie nei, noa atu e aha te tupuraʻa, tē ʻerehia ra te Pīpīria i te rahiraʻa o tāna mau haʻapiʻiraʻa, e ʻua tāʻai-noa-hia te Teretitiano i tōna iho mau tupuraʻa. ʻEre? Teie nei, ʻaita rā, ʻaita roa teie huru haʻapaʻoraʻa tumu e pāruru ai te haʻavare i te mau tau hopeʻa iho ā rā. ʻEre? Teie nei, i roto i te faʻahitiraʻa Mataio i te pene 7, te ʻīrava 21, e tae atu te ʻīrava 27, e taiʻo mai tāua i teie mau ʻīrava, nō te mea, mea tano maitaʻi te fāito o teie mau ʻīrava o tei faʻahitihia i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, tē nā ʻō ra te ʻīrava 21, Pīpīria tā ʻoutou, tātara mai, Mataio te pene 7. ʻĪrava 21 nā mua. E ʻore te feiā e parau mai iāʻu ra ē, e te Fatu, e te Fatu, e hope pāʻatoʻa i te tae i te pātireia ra o te ao. ʻO te taʻata rā i haʻapaʻo i te hinaʻaro o tāʻu Metua i te ao ra, 22, e rave rahi te e parau mai iāʻu, ʻia tae taua mahana ra, e te Fatu, e te Fatu, e ʻere ānei ʻua haʻapiʻi mātou mā tō ʻoe iʻoa, e ʻua tātāʻi te mau temoni i tō ʻoe iʻoa, e ʻua rave i te temeio rave rahi i tō ʻoe iʻoa? 23, ʻo tāʻu ia i parau atu, ʻaita roa vau i ʻite ia ʻoutou, e haere ʻē ʻoutou, e haere ʻē atu ʻoutou, e te feiā rave parau ʻino. 24, e teie nei, ʻo tē faʻaroʻo mai i tāʻu nei mau parau, e haʻapaʻo atu ra, e fāito vau iāna i te hōʻē taʻata paʻari, ʻo tē faʻatiʻa i tōna fare i niʻa iho i te papa. E 25, e maʻiri ihora te ua, e taha ihora te pape poʻe, e te mataʻi hoʻi te uihira, uiuiraʻa mai i niʻa iho i taua fare ra, e ʻaore roa i parari, nō te mea e papa te tiʻaraʻa. 26, ʻāreʻa tē faʻaroʻo noa mai i tāʻu nei mau parau, e ʻaore i haʻapaʻo, i faitohia i te maʻamaʻa, ʻo tei faʻatiʻa noa i tōna fare i niʻa i te one, e maʻiri ihora te ua, e tahe ihora te pape puʻe, e te mataʻi hoʻi i te uihiraʻa i niʻa iho i taua fare ra, maʻiri ihora e parari roa taua fare ra. I mua paʻi i teie faʻahitiraʻa, te taeaʻe Philip, mea rarahi maitaʻi. Te parau nō te taʻata paʻari, te parau nō te taʻata maʻamaʻa. Tei hea te vairaʻa o te taʻata paʻari, e tei hea te vairaʻa o te taʻata maʻamaʻa. Te manaʻo tō ʻoe i mua i te faʻahitiraʻa. E māramarama maitaʻi te parau a te Atua, te taeaʻe Claude. Tē haʻapāpū ra ʻo Ietu ē, te taʻata paʻari, e patu ʻōna i tōna fare i niʻa i te papa. E taua papa ra, Ietu Metia. Mai tā Mōte atoʻa i faʻaʻite ia ʻĪteraʻera. Teie mato, teie papa. Nō te mea, mai roto mai iāna e maniʻi mai ai te mau maitaʻi atoʻa. ʻĀreʻa te maʻamaʻa, e patu ʻōna i niʻa i te one. Te one, ʻaita e paturaʻa e nehenehe e tāpeʻa. Mai te peu rā e faʻahohonu roa hia, e tuʻuhia te tahi mau faʻanahoraʻa, i reira paha e mau ai. ʻUa ʻite rā tātou ē, ʻia rave te nātura i tāna ʻohipa. ʻAita hōʻē noa aʻe mea. Niʻa iho rā i te papa mau. E ʻua faʻahoʻo Ietu i te parau nō te paʻari, i niʻa iho i te, tā Ietu ana, i niʻa iho anaʻe i te parau paʻari e vai ra i roto i te Atua. ʻEita tātou e māramarama maitaʻi, tē haere tiʻaturi tātou hia i roto i teie parau. ʻIa taiʻo mai rā tātou i te mau, ʻia nuʻu anaʻe tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa. I reira tātou e māramarama ai nō te aha teie ʻīrava e faʻahaʻamanaʻohia ai tātou i ʻōmuaraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma, i te 11 o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō roto i te toata, ʻōmuaraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, nō te mea, te reira te tūruʻiraʻa. Tei niʻa tātou i te hia papa i te tūruʻiraʻa. Tei niʻa ānei i te papa tā Ietu i niʻa i te taʻata paʻari, ʻaore rā i niʻa i te taʻata maʻamaʻa, ʻo tei ham, tā Ietu e parau ra ē. Nō te mea, ʻia hiʻo tātou i roto i teie faʻaauraʻa parau tā Ietu e parau ra. Hiʻoraʻa. Hiʻoraʻa, mea māramarama maitaʻi ia. I te ʻōmuaraʻa o te taiʻoraʻa tā ʻoe e taiʻo aʻe nei, i te ʻīrava 23. Tē parau ra paʻi Ietu ē, eʻita pāʻatoʻa te feiā ʻo tei parau i tōna iʻoa. E ō pāʻatoʻa i roto i te pātireia. Tōna auraʻa, e ʻere teie parau nō te feiā i rāpae i te faʻaroʻo. Te feiā rā e parau ra e Teretitiano rātou. Nō te mea, ʻo rātou anaʻe te parau ra i te parau nō Ietu Metia. Nō reira, e ara ia maitaʻi ia tātou, tei niʻa tātou i te hia tahua, i te raveraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, tei niʻa tātou i te hia, tei roto tātou i te hia vārua, i te raveraʻa i tā tātou mau faʻanahoraʻa. Teie nei, te taeaʻe Philip, i roto paʻi i te faʻaʻohiparaʻa i te parau nā te Atua, i roto iho ā rā te faʻahuruʻēraʻa, ʻere, i te taʻo, e faʻahuruʻēraʻa i te mau faʻanahoraʻa, ʻere, ʻua riro te reira ei hau tuhaʻa i mua i te ʻEvaneria a Mataio te pene 7, i te faʻahitiraʻa ia tātou ē, ʻaita ānei te mau Teretitiano e faʻahapa atoʻa ra i teie haʻapiʻiraʻa. Tē faʻahaere mai ra e niniu tā tāua, te taeaʻe Philip. Allô? ʻIa ora na, ʻia ora na e taeaʻe Philip, e tae noa atu ia ʻoe, e te uiraʻa noa e taeaʻe Philip tāʻu hinaʻaro ra e ui, e haʻapiʻiraʻa atoʻa hoʻi nō, mai terā, terā paʻi mau feiā i patu tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te papa, mai terā hoʻi te parau o Ietu. Teie nei, tiʻaturi nō nā parau nā, nā parau nā, ʻua ʻite hoʻi parau ia te Atua, e ʻaita vau auraro. Est-ce que ʻua patu atoʻa hoʻi tō tiʻaturiraʻa i niʻa i te papa o Ietu? Parce que, nō terā, patu atu papa, tō tiʻaturiraʻa ia Ietu i niʻa i te papa. Après nā, e ʻia ʻō atoʻa hoʻi, e auraro tāna parau, e hoʻi atoʻa hoʻi nō te tahi, nō terā mea maʻamaʻa, ʻaita tā, terā paʻi, ʻua ʻite tō rātou parau, mea ʻaita rā e auraro. E hōhoʻa, tō hōhoʻa nō. Te reira nō ʻorometua Philip, e haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻōrua, e māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe nō Matairea. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoe i teie poʻipoʻi nei. Nō reira te taeaʻe Philip, i roto paʻi i teie hiʻoraʻa o tei hōroʻahia mai ia tātou, i roto i teie raveraʻa, e monohia mai te mau haʻapiʻiraʻa a te Metia, e te taʻata o te Metia. ʻEre? I roto paʻi i te faʻaʻohiparaʻa i te parau nā te Atua, tē vai nei te hinaʻaro nei i te faʻahuru ʻē. Ā? Te faʻahiti roa ia ʻaru ra, te mau taʻo. Ā? I roto. Teie nei, i roto paʻi te Pīpīria, i reira rātou e arataʻi ai te manaʻo o te taʻata, i niʻa iho i teie mau faʻanahoraʻa. ʻEre? ʻAita ānei te reira i riro ei haʻapeʻapeʻaraʻa i te parau nō te oraraʻa faʻaroʻo o terā taʻata? ʻEre? ʻOia mau, e uiraʻa faufaʻa roa. Nō te mea, i roto i te reira mau haʻapiʻiraʻa, ʻua rave noa hia te tahi tuhaʻa o te parau i roto i te ʻīrava, i reira e hāmanihia ai te mau aʻoraʻa, te mau faʻaitoitoraʻa. ʻIa rave anaʻe hia rā te Pīpīria i roto i tōna taʻatoʻaraʻa. Tē tūʻati ra ānei te reira mau haʻapiʻiraʻa i roto i te taʻatoʻaraʻa o tā te Pīpīria e parau ra. Nō reira, e ara maitaʻi ia tātou i roto i te mau haʻapiʻiraʻa e hōroʻahia ra, ʻaore tā tātou e faʻaroʻo ra. ʻIa tūʻati te mau parau atoʻa mai roto mai te Tenete e tae roa atu i te ʻApotarupo. E aha mau nā tā te Tenete e tae roa atu i te ʻApotarupo e parau ra i niʻa i terā tumu parau. Mai te peu ē teie haʻapiʻiraʻa e hōroʻahia mai ra, ʻaore rā teie tiʻaturiraʻa e tiʻaturihia ra, tei niʻa iho noa i teie tuhaʻa o te ʻīrava, e ʻere te mea pāʻetaʻeta. Terā ia tā Ietu e parau ra ē, tei hea tō ʻoe paturaʻa i tō ʻoe faʻaroʻo, tō ʻoe tiʻaturiraʻa tei niʻa iho ānei i te papa, nō te mea te papa, mea paʻari ʻōna, mai roto mai te Tenete haere atu i te ʻApotarupo. Mai te peu ra e patu noa tātou i niʻa i te one, terā ia, mea tātuhaʻa. E au ē, te haʻapiʻiraʻa rahi, e haʻapiʻi atoʻahia ra te mea peʻapeʻa i teie mahana, ʻua rave noa hia te tahi tuhaʻa o te ʻīrava, i reira e hāmani ai tō rātou manaʻo i niʻa i terā tuhaʻa. Mea rahi te mau faʻahororaʻa, e pau te taime, e au ia paraparau, ia vauvauhia i niʻa i te tahi tāpura, ia ʻite tō tātou mata ē, e aha mau nā teie mau ʻīrava e haʻatito ra i te mau tiʻaturiraʻa e vai nei i roto i te faʻaroʻo. Teie nei, tē hōroʻa mai nei te Pīpīria ia tātou te tahi pāhonoraʻa. Te taeaʻe Philip, nō niʻa iho ā rā teie huru faʻanahoraʻa, huru feruriraʻa, huru raveraʻa a te taʻata. ʻEre? Tē faʻahiti ra te ʻApotarupo, te pene 22, te ʻīrava 19, te taeaʻe Philip, ʻo tātou tē taiʻo nei i te parau nā te Atua, ʻua ʻite pāʻatoʻa rātou i teie ʻīrava nei. Tē faʻahiti ra teie ʻīrava ē, ʻia ʻiriti noa atu te hōʻē taʻata i te hōʻē parau, i te mau parau tohu i roto i teie nei puta, nā te Atua e ʻiriti ʻē atu i tāna tuhaʻa i roto i te puta ora, i roto i te ʻoire moʻa ra, e tei e pāpaʻihia i roto i teie nei puta. ʻEre? Teie nei, mea rāraʻa maitaʻi teie faʻahitiraʻa. Nō te mea, teie, te Pīpīria, te pāpaʻiraʻa a te Atua, ʻua riro ia ei parau faufaʻa roa nō tō tātou oraraʻa pae vārua. E au ia tātou, mai tā tātou e ʻite, e hōroʻa tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa, i tō tātou faʻaroʻo, i niʻa iho noa i te parau nā te Atua. ʻEiaha tā te taʻata, nō te mea ʻua riro te taʻata ei māramarama ʻore, ʻere? Nā vai e faʻahiti ra, tē faʻahiti ra ʻo Pauro, i te Roma i te pene 3, te ʻīrava 9 e tae atu i te ʻīrava 12 ē, ʻaore roa, ʻaore roa, hōʻē taʻata iti, māramarama iti, e vai nei i roto i te ao. ʻEre? E aha tō ʻoe manaʻo i niʻa iho i teie nā faʻahitiraʻa e piti, nō te mea, e riro te mau manaʻo hohonu, te mau mea tā tātou e au i te tītauraʻa hōʻē roa nō te tātara, ʻaore rā, nō te pātoʻi atoʻa i te mau haʻapiʻiraʻa māramarama a te Pīpīria, e pinepine nō niʻa i te auraroraʻa i te Atua, e mea faufaʻa roa hoʻi te reira, mai tā Ietu i parau, mea faufaʻa roa nō te patu i tō tātou fare i niʻa iho i te papa, ʻia ara i niʻa iho i te one. Parau mau roa, parau mau roa i te reira faʻahiʻoraʻa. Nō reira e parau atu ai ē mai te Tenete haere atu i roto i te ʻApotarupo. Nō te mea, i roto i te tahi o te mau faʻaroʻo Teretitiano, tē parauhia ra ē, tē parau ra rātou ē, te Faufaʻa Tahito, ʻoti te reira parau. ʻUa haere mau Ietu, tei roto anaʻe te parau i teie nei ia Ietu, nā reira e parau i teie mau taʻata e faʻaʻore atu ia te reira Faufaʻa Tahito tā ʻoutou, e vai ra i roto i tā ʻoutou Pīpīria. ʻAita. Nō te mea, ʻaita hōʻē noa aʻe ʻīrava i roto i te Faufaʻa ʻĀpī e haʻapāpū ra ē, ʻua faufaʻa ʻore te parau. Nō te mea, ʻia hiʻo mai tātou i te parau tā Pauro i pāpaʻi i tō Hepera. E aha te mau faʻahōhoʻaraʻa tā Pauro i rave, te mau ʻohipa i tupu i roto i te Faufaʻa Tahito. ʻo tē faʻaʻite ia tātou ē, te tiʻaturiraʻa i vai na i roto i te Faufaʻa Tahito, ʻo Ietu tā rātou i hiʻo. ʻUa hiʻo ātea rātou i te reira ora. ʻUa hiʻo ātea ʻo Aperahama, ʻua hiʻo ātea ʻo Iopa, pauroa te reira mau ʻaito o te faʻaroʻo. ʻUa hiʻo ātea rātou i te parau nō Ietu. Nō reira te parau mau a te Atua, tei roto i te tāʻatoʻaraʻa o te Pīpīria, ʻeita rā tātou e nehenehe e ʻiriti noa mai i te tahi mau tuhaʻa, ʻia au i te hinaʻaro, ʻaore rā, ʻia au i te tiʻaturiraʻa, ʻia au i te mea, nō te mea, tē faʻahapa ra te parau i faʻahitihia i roto i terā puta e faʻahapahia ra e terā perofeta, ʻo tē haʻapāpūhia i roto i te Exodo, haʻapāpūhia i roto i te Teuteronome, te parau ra, te parau nō te ture 10, ʻaore a te Atua. ʻAita te parau nō te ture i haʻamauhia i roto, i faʻaʻorehia i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, ʻaita hōʻē noa aʻe parau e haʻapāpū ra i te reira. Nō reira, e au ia tātou e ara maitaʻi, e aha tā tātou e tiʻaturi. Teie nei, te mau feiā paʻi, te mau taʻata e rave nei teie faʻanahoraʻa, e taui i te pure a te Metia. Taui i te tahi mau taʻo, ʻere? ʻAore rā, te tahi mau faʻanahoraʻa e faʻahitihia i roto i te parau nā te Atua, e tē faʻahiti ra Mataio te pene 7 i te ʻīrava 22, te taeaʻe Philip, e rave rahi tē parau mai iāʻu, ʻia tae i taua mahana ra, e te Fatu, e te Fatu. E ʻere ānei ē, ʻua haʻapiʻi mātou mā tō ʻoe iʻoa, ʻere? E rave rahi te mau Teretetiano faʻahiti nei te iʻoa o te Atua, ʻere? Teie nei rā, tē nā ʻō ra te nuʻuraʻa o te ʻīrava ē, e ʻua tātaʻi te mau temoni i tō ʻoe iʻoa, e ʻua rave te temeio e rave rahi i tō ʻoe iʻoa. ʻEre? Teie nei, e aha paʻi te manaʻo tā tāua e nehenehe e haʻamāramarama i te feiā hoʻi ra e faʻaroʻo mai ia tātou i teie mahana nei. Tē vai ra paʻi te tahi parau paʻari e faʻahitihia ra i roto i te vārua nō te tohu. Nō tātou, i roto i te ʻĒtārētia nei, ʻo mātou, tātou ʻia parau tātou i te vārua o te tohu. Nō te feiā ra e faʻaroʻo mai ra ʻo tē ʻore. Vārua o te tohu, e haʻapāpūraʻa te reira ē, teie te faʻaroʻo o Ietu. Tē ʻō tātou i te ʻApotarupo i te pene 19. Te haʻapāpū ra te parau ē, te faʻaroʻo o Ietu, parau ia o te tohu. I roto i te parau o te tohu, tei pāpaʻihia e te tāvini vahine o te Atua, tē faʻahiti ra paʻi ʻoia ē, e ara ia tātou i roto i te mau mea atoʻa tā tātou e tiʻaturi nei, mā te parauraʻa ē, ʻaita, ʻaita, e ʻere te reira te fifi, te fifi, nō te mea, ʻua aroha mai ʻo Ietu, ʻua haere mai, ʻua tonohia mai ʻo Ietu i roto i teie nei ao, ʻua pohe ʻoia nō tātou, ʻua tūruʻi noa te taʻata i niʻa i te reira tiʻaturiraʻa. Nō te haʻapoto noa i tō rātou manaʻo. Faʻatiʻa noa tō rātou hinaʻaro. Faʻatiʻa i tō rātou hinaʻaro, i reira rātou e hāmani ai i te manaʻo. Hāmani ai, faʻatupu ai, nō reira i hōroʻa atu i terā manaʻo ē, ʻia rave tuhaʻa noa tātou i te mau ʻīrava, hāmani atu ai tō tātou manaʻo, hāmani atu ai tā tātou mau haʻapiʻiraʻa. E ara ia tātou nō te mea, te haʻapāpū ra te vārua o te tohu ē, eʻita te reira mau haʻapiʻiraʻa e haʻamoʻa ia tātou, eʻita atoʻa e hōroʻa mai i te aroha o te Atua nō te mea, te haʻapiʻiraʻa tā Ietu e parau. Tē parau ra Ietu ē, ʻua tūʻaru teie mau taʻata. ʻUa roaʻa ia rātou i te pūai, i te tatahi, i te tīnaʻi i te parau o te tiaporo. Eʻita pāʻatoʻa rā rātou e ō i roto i te pātireia. Parau pūai teie nā Ietu. Teie nei, nō te faʻahoperaʻa i te manaʻo i te haʻapiʻiraʻa mātāmua. ʻEre? ʻUa riro paʻi teie mau manaʻo noa atu ē, e aha tā te taʻata e tiʻaturi ra, ʻo te hōʻē ia o te mau haʻavare manuia roa aʻe a Tātane. ʻEre? E maha noa paʻi te feruriraʻa o te taʻata i mua i te mau parau o te faʻahiti, mā te ʻore paʻi e haere fāfā, ʻere? Te reira hoʻi rānei te parau mau e faʻahitihia ra, ʻere? Nō reira ia te rahiraʻa o te taʻata i teie mahana nei, tē hiʻa nei te taʻata i mua i te mau parau o te faʻahiti mā te ʻore e haere e fāfā, nā te faʻahiti mai ra e Niniu, tā tāua. Alo. ʻIa ora taeaʻe Claude, ʻia mitimiti mahana, ʻo vau ïa. Māuruuru, māuruuru taeaʻe Philip, e hōʻē faʻaʻiteraʻa nō tā hinaʻaro mea. Nā parau taeaʻe Philip. Invité aux Témoins Jéhovah. Teie nei, nā ʻō ra terā taʻata mea, on est sauvé par la grâce. Et c'est pour ça que nous n'observons pas le sabbat. Parce que Jésus a cloué le sabbat sur la croix. ʻIa au te reira mea, ʻua pēpē roa, nā parau e te toe, nā hea ʻo faʻaʻite ana te parau mau. E taʻata, nā parau nā, ninipe parau e tiʻa tonu te e mua iāʻu. Roto ra terā ʻĒtārētia Témoins Jéhovah. ʻIa noa haʻapēpē, e? ʻIa. Pēpē roa, nā parau, ʻia. E te pai, e te tano, e te cloué e te tāpati. Nō te reira paʻi Ietu parau ē, je suis pas venu pour abolir la loi. ʻUa mau paʻi rātou terā mau ture, terā paʻi here e aha, terā noa, ā? ʻIa, ʻua hara pauroa ia, nā ʻoutou ia, ā? Mai te peu ʻua moʻe au tāpatu, ʻaita tō here, ʻua hara pauroa ia, ā? ʻIa, ʻua pēpē roa terā hōʻē parau, nā ʻō ra e te Atua ē, ʻa tono mai nei hōʻē taʻata nō haʻamāramarama te taeaʻe. ʻOrometua nei. Te reira noa Philip, māuruuru. Māuruuru. Ā, haʻamaitaʻi terā paʻi mea taʻa e parau ra, ā? E nehenehe tātou haʻapae māramarama ʻo. Te reira Claude, haʻamaitaʻi mai te Atua ʻahu ia ʻahu, ā? E pātoʻa ʻahu ia, ā? Te taeaʻe Philip, faʻahoperaʻa i teie manaʻo mātāmua, tē nā ʻō ra paʻi e te uiraʻa ē, nā hea paʻi tātou ʻia ʻaro i te hinaʻaro hōʻē o te taʻata e vaiiho i tō tātou mau manaʻo hohonu, e tō tātou mau hinaʻaro, ʻia tūraʻi ia tātou ʻia rave i te mau mea, ʻaita e tūʻati ra i te parau nā te Atua, ʻia au te manaʻo tei niuniuhia mai ia tāua i rave nei. ʻOia mau, nā te parau a te Atua, e pāhono i te parau a te Atua. ʻEiaha tātou e hāmani. ʻIa ʻimi tātou i te pāhonoraʻa, e hoʻi tātou i roto i te parau a te Atua. Parau mau, ʻahari e taime tō tātou nō te tātara i te uiraʻa, e hōroʻahia atu te mau tātararaʻa. Mea rahi rā te mau parau i muri mai, nō te mea e au, te haʻapiʻiraʻa tāpati, mai te peu ʻua ʻānoʻinohia te mau haʻapiʻiraʻa i te taʻata e māramarama faʻahou ē, e aha te haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻihia mai nei, ā. Nō te mea, haʻamāuruuru i te taeaʻe, nō te mea e uiraʻa faufaʻa roa. Te parau nō te tāpati ʻaita hōʻē noa e parau. Nō te faufaʻa ʻāpī, haʻapāpū ra, ʻua haʻamauhia te reira faʻanahoraʻa. E tiʻaturiraʻa, e hāmani, mau manaʻo te reira e hāmanihia ra e te taʻata. Reira te parau nā te Atua. Nā te parau a te Atua e pāhono i te parau a te Atua. Nā te rima iho i te Atua i pāpaʻi roa teie ture i niʻa iho i te papa. Nā hea paʻi te taʻata e nehenehe e faʻahuru ʻē i te reira. ʻEre? Teie nei, i roto i te nuʻuraʻa o tā tāua haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, tē nā ʻō ra te ʻiteraʻa i te pohe e ʻua ora faʻahou mai. Te piti ia o te mahana o tā tāua haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei. I roto pū i te mau manaʻo mataʻurohia nō teie tau, tei hōroʻahia nō te haʻapāpū i te pohe ʻoreraʻa o te vārua, tē vai ra te mau ʻāʻamu o te feiā pohe e ʻua ora faʻahou mai. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe i niʻa iho? ʻIa au, ʻaita au i teie nei. ʻEre? Te poheraʻa tōʻu metua vahine, ʻua hoʻi faʻahou mai ʻōna, ʻua hoʻi faʻahou mai tōna vārua. Teie nei, tē haʻapiʻi mai nei rā te Pīpīria iāʻu ē, ʻia pohe na te tino, e hoʻi te tino i te repo. ʻEre? E te vārua ra, e hoʻi ʻōna i te Atua ra. Nā te mea, nā te Atua i hōroʻa mai e teie ora. I roto i te taʻata mai tei faʻahitihia i roto i te Tenete pene 2 ʻīrava 7. Te taeaʻe Philip. ʻUa faʻatae mai te tahi ʻorometua iāʻu, te ʻorometua Rogatien, tā tātou, ʻua faʻaruʻe mai te ʻorometua, tē aroha nei tātou i Sabine. ʻUa faʻatae mai ʻo Rogatien iāʻu i tōna vai ʻāpīraʻa. ʻUa pohe atoʻa ʻōna, i roto i te fare maʻi i Mamaʻo, ʻua manaʻohia ʻua pohe, nō te mea, manaʻo nei ʻua ū paʻi ʻōna i te reira pō, ʻua pohe. I te taime rā ʻōna i ʻāfaʻihia ai i roto i te vāhi piha faʻatoʻetoʻeraʻa, ʻua ʻite te tuati e tūraʻi ra i te pereʻoʻo, i tōna ʻāvae, i te haʻutiraʻa. Faʻaea ra ia te tuati e haere atu ra ʻōna e fārerei i te taote, e haere mai, ʻua haʻutiraʻa paʻi te ʻāvae o Rogatien. ʻUa faʻahoʻi faʻahou ʻo Rogatien i roto i te tahi piha, ʻua ora mai ʻoia. ʻUa faʻatae ʻo Rogatien i tōna ʻāʻamu i roto i te mau fare pure, ʻia faʻaroʻo ra iāna te taravao. E tē nā ʻō mai ra te ʻorometua Rogatien, terā paʻi mau haʻapiʻiraʻa e, ʻua ʻite au, tē nā ʻō mai ʻo Rogatien, ʻaita hōʻē mea tāʻu i ʻite. Nō te mea, teie ora i fānaʻo faʻahou ʻōna, maoti teie tuati ʻo tē ʻite tōna ʻāvae i te haʻutiraʻa, ʻāhiri ʻaita ʻua ʻāfaʻi ʻōna i roto i te piha toʻetoʻe, ʻua pohe roa atu paʻi i te reira taime. ʻUa hōroʻa rā te Atua i te fānaʻo i te ʻorometua Rogatien, i te mahana ʻua faʻaruʻe mai teie nei ao, ʻua ineine rā ʻoia nō te mea ʻua tāvini maitaʻi ʻoia i tōna Fatu i te Atua. Teie te mau haʻapiʻiraʻa. ʻUa riro teie mau haʻapiʻiraʻa, nō te mea e rave rahi te mau puta i pāpaʻihia. E rave rahi te mau taʻata, e i te mea fifi. Tē turuhia nei, nō reira tāua e faʻahiti ai te parau nō te ʻihi, te mau ʻite ʻihi, ā? Tē turuhia nei te tahi o te mau taote, o te hiʻopoʻa, ʻua hoʻi mai. E au ia tātou ʻia māramarama maitaʻi, te parau o te pohe, e ʻōtiʻa tōna. E E parauhia te hōʻē taʻata ʻua pohe, mai te peu ē, ʻaita hōʻē noa aʻe mero faʻahou tōna i roto i tōna tino, e tere faʻahou, ʻua pohe ia te reira taʻata. Teie mau taʻata, ʻua manaʻohia ana, ʻua pohe, e i te hōʻē taime, ʻua ora faʻahou mai te tahi mau tuhaʻa o tō rātou mau mero, e ʻua ora roa mai. Teie mau feiā e parau ra ē, rātou ʻua hāmani rātou i tā rātou ʻāʻamu. ʻAita vau e nehenehe e pāhono, nō te mea, ʻaita vau i ora, ʻaita tātou e nehenehe e haere hiʻo i te ʻohipa tāna i ora mai, tāʻu rā i pāpū, tē nā ʻō mai ra te ʻorometua Rokasia ē, ʻua pohe atoʻa na ʻōna, nō te mea, i tōna oraraʻa mai, e ʻere, ʻaita ʻōna i ʻite aʻe, maoti teie tuati, i ʻite i tōna ʻāvae i te haʻutiʻutiraʻa, i ora mai ai. Terā ia, terā ia, tē nehenehe e parau i te tahi manaʻo mātāmua. Teie nei, i roto paʻi i te roaraʻa o te mau matahiti, e rave rahi mau puta, mai teie te huru, tei neneʻihia te faʻaitoito ra i te hōʻē manaʻo. ʻEre? Teie nei, e haere mai tāua e hiʻo i te faʻahitiraʻa i te mau ariʻi hōʻē. ʻEre? Mau ariʻi hōʻē i te pene 17, mai te ʻīrava 22. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa o teie nō ʻīrava nei, ʻua faʻaroʻo mai ra Iehova i te pure a Eria, e ʻua hoʻi mai ra te vārua o taua tamaiti ra iāna ra, e ora ihora ʻoia, 23, ʻua rave aʻera Eria i taua tamaiti ra, e ʻua hōpoi mai ra i raro mai, niʻa mai i nā taua piha i niʻa ra, i roto i te fare, e ʻua hōpoi atu ra i te metua vahine ra, e ʻua nā ʻō atu ra Eria, inaha, ʻua ora tō tamaiti. 24, ʻua parau mai ra taua vahine ra ia Eria, ʻo te mea teie e ʻite ai au ē, e taʻata ʻoe nō te Atua, tei roto te parau mau a Iehova i tō vaha. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe i niʻa iho i teie hiʻoraʻa o tei hōroʻahia mai ia tāua, i niʻa iho iho ā rā i te faʻaʻohiparaʻa e ravehia e Eria i ʻō nei? ʻUa ʻite tātou i te ʻāʻamu, ʻia taiʻo tātou i te pene 17, mau ariʻi hōʻē, te pene 17, ʻua pohe teie tamaiti, ʻo tei hiaʻai rahihia e teie vahine, e ʻua ani ia Eria e haere mai e pure. ʻUa pure ʻo Eria, e ʻua pāhono te Atua i tāna pure. I roto i te reira pāhonoraʻa, nā te Atua te reira ʻohipa i faʻatupu. E ʻere rā nā roto noa i te tahi manaʻo o teie vahine, ʻaore rā ʻo Eria. Mea pāpū mai te ʻīrava, ʻua faʻaroʻo mai ra Iehova i te pure a Eria, e ʻua hoʻi mai ra te vārua o taua tamaiti ra iāna, e ora ihora. Terā tā te Pīpīria, terā e parau ra. ʻEita tātou e haʻapiʻi ra. ʻEita tātou e hāmani i te parau. Nō te mea ʻua parau te parau a te Atua, faʻaea noa tātou i ʻō nei. Te haʻapāpū ra, nā te Atua e faʻahoʻi mai te ora. Parau mau, tei roto te ora i te Atua, e ʻere rā tei roto i te tahi vārua, te tahi taʻata. Te tahi taʻata e ora haere noa ra, nāna e hōroʻa, ʻaita. Pāpū mai te parau a te Atua, nā te Atua i hōroʻa mai te ora. I nehenehe ai Eria, te perofeta, e faʻahoʻi i mua i te metua vahine teie tamaiti tāne. Teie nei, tē vai atoʻa ra te tahi mau faʻahiʻoraʻa i roto i te Mareko i te pene 5, Ruta i te pene 7, e te Ioane i te pene 11, e te uiraʻa, te taeaʻe Philip, e hia rahiraʻa o rātou tē faʻahiti ra i te parau nō te hōʻē oraraʻa taʻa maitaʻi ʻa pohe ai te feiā i faʻatiʻahia mai, e nō te aha e mea faufaʻa teie pāhonoraʻa? Mea faufaʻa roa nō te mea, ʻia ʻite tātou ē, te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, tei roto anaʻe i te Atua. E te reira, te haʻapāpū maitaʻi ra te Pīpīria. Nō reira tātou e tāmau ai te parau ē, te pāhonoraʻa tei roto anaʻe i te parau a te Atua. Nā te parau a te Atua e pāhono. ʻEiaha tātou e hāmani i te parau. Hāmani anaʻe tātou i te parau, ʻaita tātou e pāpū ra ē, parau mau ānei. Nō te mea te parau a te Atua mea faʻauruahia mai. Nā Pauro terā e parau. E ʻere nā tātou e haʻapiʻi ra. E faʻauruahia mai rā te reira mau parau atoʻa e te Vārua o te Atua. Mai te Tenete e tae roa atu i te ʻĀpotarupo, mea faʻauruahia e te Atua, e te feiā atoʻa o tei pāpaʻi, e ʻia faʻatūʻati tātou i te mau parau, maere tātou ē, ʻua pāpaʻi hōʻē i te hōʻē anotau, ʻua pāpaʻi te tahi, te tahi anotau, e ʻua tūʻati te manaʻo, nāhea tātou e tātara ai terā, Vārua o te Atua. Nā te mana o te Vārua o te Atua. E, i roto i teie mau pene parau tā ʻoe i faʻahiti aʻe nei, ʻua ʻite tātou i te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, maoti te Atua anaʻe te tumu i tiʻa mai ai. E ʻere rā te tahi vārua o tei hoʻi mai, o tei haere, e maere tātou nō te mea, Teie mau tamariʻi, ʻaita hōʻē noa e tuhaʻa, e haʻapāpū ra ia tātou, faʻatiʻa aʻera teie tamariʻi ē, ʻua ʻite au i te Atua mai teie mau puta e hoʻohia ra i teie mahana, ʻaita ʻoe i ʻite tei hea te parau mau, tei hea rā te parau haʻavare. Teie nei, tē hōroʻa mai nei te haʻapiʻiraʻa ia tātou i te mahana, e piti nau hiʻoraʻa. Te hiʻoraʻa mātāmua, te poheraʻa o Rātaro. ʻEre? Tē faʻahiti ra te manaʻo ʻaita rā i pohe roa, ʻa ʻē atu ia Rātaro te pohe, e maha mahana i maʻiri ʻua tāhuti ʻena tōna tino. ʻEre? Te piti o te hiʻoraʻa, i roto ia i te Ioane te pene 11 i te ʻīrava 39 ē, ʻua parau atu ra Ietu, ʻa huri ʻē atu na i te ʻōfaʻi, ʻua parau mai ra Mareta ē, te tuahine o taua taʻata i pohe ra, e te Fatu, ʻua hauʻa, tēnā na, ʻo te ruʻi maha hoʻi teie. ʻEre? E au paʻi teie nā hiʻoraʻa o tei hōroʻahia mai ia tāua, ia tātou i teie poʻipoʻi nei, ʻere? Te poheraʻa o Rātaro, ʻere? Noa atu ē ʻua vai Rātaro e maha mahana i roto i te menema, ʻere? Nā vai e faʻatiʻa, ʻere? Nō te mea, ia tāua e haʻamoʻe i roto i te ʻApotarupo i te pene 1 i te ʻīrava 18 ē, ia Ietu ra te tāviri nō te pohe, e nō te ora, ʻeiaha tātou e ʻaramoenia te reira. Tēnā e Philip. E, maere atoʻa tātou. E, mai iā vau nei te parau tā i faʻahiti aʻe nei. Tae noa atu ia Rātaro, ʻaita ʻo Rātaro i faʻatiʻa i te tahi ʻohipa i tupu. Te taime, e maha ia taime tōna pārahiraʻa i roto i te pōiri, i roto i te pohe, mai tā tōna tuahine e parau ra, tā Mareta e parau ra, ʻua hauʻa, ʻeiaha paʻi e haere haʻuti. I te reira tātou e te haʻapāpū mai ra i ʻō nei ē, e ʻere. ʻAita te parau o te feiā e pohe, e haere i te vāhi tei roto rātou i te menema, te pārahi, ʻua taʻoto. Mai tā te Pīpīria, mai tā tātou i tuatāpapa mai te mau haʻapiʻiraʻa i maʻiri aʻe nei, ʻua taʻoto. ʻIa pohe te taʻata tē taʻoto ra. ʻUa taʻoto i roto i te taʻoto nō te ʻite ʻore i te ʻohipa, te feiā e ora, e orahia ra i te feiā ora. Taʻata e pohe, ʻua oti tōna parau. Nō Rātaro, ʻua haere mai ʻo Ietu, nā Ietu i faʻatiʻa mai ia Rātaro. Teie nei, mai te peu e fāriʻi tātou i te haʻapiʻiraʻa a te Pīpīria nō niʻa i te vai ʻite ʻore ra o te feiā pohe, e ʻaita i ʻite faʻahou. ʻEre? E piti ia rāveʻa o tei hōroʻahia mai ia tātou i teie mahana nei. I roto i te Iopa i te pene 3, te ʻīrava 11, te taeaʻe Philip, tae atu te ʻīrava 13, tē nā ʻō ra te ʻīrava 11, e aha vau i ʻore i pohe ai i te fānauraʻa? I ʻore i pohe ai au mai roto mai i te ʻōpū? 12, e aha i tiʻa ai mai ai nā ʻaufa iāʻu, e nāʻu hoʻi ʻia ʻotehia e au ra. ʻĪrava 13, ʻua faʻaea ia vau i reira mā te māmū, e ʻua tīraha ia vau i raro, e ʻua maʻiri taʻu taʻoto. Teie nei, te ʻīrava, te faʻahitiraʻa Taramo 115, te ʻīrava 17, e ʻore hoʻi tei pohe e haʻamaitaʻi mai ia Iehova, te feiā atoʻa ra e reva i raro i Hāte ra. Teie nei, e aha te manaʻo tō ʻoe i mua i teie nā faʻahitiraʻa e piti, ʻere? Tā te Pīpīria e haʻapāpū mai nei ia tātou i teie poʻipoʻi. ʻAita paʻi te Pīpīria e haere mai haʻavare i te parau e haʻapiʻihia ra. E hōroʻa hoʻi te Pīpīria i te pāhonoraʻa e au. E mea māramarama mai tā te Taramo e parau ra, e ʻore hoʻi te pohe e haʻamaitaʻi mai ia Iehova i te feiā atoʻa e reva i raro ra i Hāte ra. ʻAita hōʻē noa aʻe tā rātou faʻahou tuhaʻa. ʻUa taʻoto, tei roto rātou i te pōiri o te taʻoto, ʻa tiʻa noa i te mahana nō te tiʻafaʻahouraʻa, nō te mea te reira, te tiʻaturiraʻa ʻoaʻoa, e vai ra i roto i te mau Teretitiano atoʻa. E terā tātou e nehenehe e haʻapāpū, e turu i terā manaʻo ē, tē vai ra te tahi mau vārua e ora ra, e mea fifi roa te reira, nō te mea ʻaita te parau a te Atua e turu ra. Noa atu ē, tē vai ra hōʻē tuhaʻa o te ʻīrava, e hinaʻaro ra e faʻaʻite mai te reira manaʻo. E ʻere nā te hōʻē tuhaʻa o te ʻīrava, nā te taʻatoʻaraʻa o te haʻapiʻiraʻa e vai ra i roto i te Pīpīria, Tenete, ʻApotarupo, e tuʻu atu ānei te reira haʻapiʻiraʻa ʻaore rā ʻaita. Teie nei, tē vai atoʻa ra te tahi e piti faʻahitiraʻa, Taramo 146, te ʻīrava 4, tē reva nei hoʻi i tōna vārua, tē hoʻi nei ʻoia i tōna ra repo, mou roa atu ra tāna i ʻōpua i taua mahana ra. I Tohereta te pene 9, te ʻīrava 10, ʻO tē ʻitea iā ʻoe tā tō rima e rave ra, ʻa rave mai mā tō pūai atoʻa ra, ʻaore hoʻi e ʻohipa, ʻaore e ʻimiraʻa, ʻaore hoʻi e ʻite, ʻaore hoʻi e paʻari i te ʻāpoʻo tā ʻoe i haere na. ʻEre? Mea rarahi maitaʻi teie mau faʻahitiraʻa. ʻEre? ʻAita ʻua ʻite nei hōʻē ʻohipa o te pohe. ʻEre? E haʻutiʻuti faʻahou mai ʻōna i muri mai, e hoʻi faʻahou mai i muri mai. ʻO vai tō muri mai te reira hōhoʻa, haʻapiʻiraʻa, e te taeaʻe Philip? ʻOia, mai te peu paʻi e tūraʻi, e haʻapāpū tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa tē vai ra te tahi ora, e haere te vārua i te hōʻē mai, i te hōʻē vāhi. Mai te peu paʻi e ʻua hape ʻo Toromona i te pāpaʻiraʻa i te Tohereta. Mai te peu paʻi e ʻua hape Toromona. Tē nā ʻō ra ʻo Toromona i te parau ē, ʻaita e paʻari i roto i te mea. E parau ia tātou e mau parau maʻa anaʻe terā e haere ra i roto i te pātireia. E ʻere nāʻu te parau, nā Toromona. Nō te mea te haʻapāpū ra ʻo Toromona ē, ʻaore hoʻi e paʻari i te ʻāpoʻo tā ʻoe e haere ra. Tōna auraʻa, e faʻaruʻe mai ia te vārua i teie tino, nō te haere, tei hea te paʻari, tei hea te māramarama, tei roto iā vai, tei roto noa i te tino repo, ʻaita tō roto i te tino vārua. Mea fifi ia tātara i te reira mau haʻapiʻiraʻa paʻi ia. Nō te mea, tē vai ra te reira haʻapiʻiraʻa i roto i te mau tiʻaturiraʻa. E ʻere tāpiti faʻahou ā te manaʻo, e ʻere te tiʻaturiraʻa tei roto i te mau haʻapaʻoraʻa o te mau taʻata e ʻore e tiʻaturi nei i te Atua. ʻUa tiʻaturi rā rātou i te Atua. Tē parau rātou e mau Teretitiano rātou. E tē haʻapiʻi ra rātou i te mau haʻapiʻiraʻa. Mea māramarama mai te parau a te Atua, tē haere atu ra, tē reva nei hoʻi tōna vārua, tē hoʻi ra ʻoia i te repo, mau roa atu ra tāna mau ʻōpuaraʻa i taua mahana ra. ʻAita e ʻōpuaraʻa tā te vārua. Terā, e ui hoʻi, nō te mea, ʻaita hōʻē noa e tūʻatiraʻa, e ʻāreʻa te parau a te Atua mea tūʻati maitaʻi ʻōna. Teie nei, ʻua faʻahiti tātou teie ʻīrava, nā haʻapiʻiraʻa i maʻiri aʻe nei, te Tenete pene 2, te ʻīrava 7, te taeaʻe Philip. ʻEre? Tō te Atua paʻi hāmaniraʻa ia Atamu, te taʻata. ʻEre? ʻUa rave mai te Atua i te repo fenua, ʻere? Hāmani ihora te Atua i te hōhoʻa o te taʻata, ʻere? E oti ʻō ra, e reira ia te faʻahiti ra i te hopeʻa o te ʻīrava e puhi ihora te Atua, te aho ra i roto i te taʻata. ʻEre? E tē nā ʻō ra te ʻīrava i muri mai ē, riro mai atu ra te tino, ei tino ora. ʻEre? Teie nei, ʻia tātara na paʻi te Atua i te aho ra. ʻEre? E hoʻi faʻahou te tino i tōna vairaʻa mātāmua. ʻEre? Mea raʻa maitaʻi, nō te mea, i roto i teie mau hiʻoraʻa e ravehia nei te taʻata i teie tau, mea mai te hito mai ā. ʻEre? Mai te mea ra ē, tē hinaʻaro nei te taʻata e faʻafaufaʻa tōna hiʻoraʻa. Tōna feruriraʻa, tāna parau. ʻEre? E tē faʻaʻite mai nei te Pīpīria ia tātou ē, e zéro tātou. ʻEre? Nō reira paʻi te Atua e parau ai nā roto i Mōte ia ʻĪteraʻera. ʻIa faʻaroʻo ʻoe i tāʻu parau. ʻIa haʻapaʻo ʻoe i tāʻu mau faʻaueraʻa. Haʻamaitaʻi au ia ʻoe. ʻIa ʻore rā, tā tātou e ora ra i teie mahana. E haere atu te ʻino i te rahiraʻa, nō te mea, te reira mau ʻino, eʻita paʻi e haruru tāʻue, e ʻere paʻi mai te haruru tūpita ra, te reira mau haʻapiʻiraʻa hape ā, haere marū noa, haere marū noa. E ō roa ra i roto i te feruriraʻa o te taʻata. Teie nei, i roto paʻi i te mau faʻahuruʻeraʻa, i roto i te mau ʻohipa o tē tupu nei, e ʻohipa mātorohia te reira i roto i te parau nō te feruriraʻa. E ʻaore rā, nō te tahi atu huru fifi, e ʻaore rā, nō reira, e ʻohipa haʻavare ia te reira. Teie nei, te uiraʻa te taeaʻe Philip, ʻo vai tō muri mai i teie huru raveraʻa, ʻere? E tē faʻaʻite ra te Torinetia 2, i te pene 11, i te ʻīrava 14, mai te peu e tiʻa iā ʻoe, nehenehe ʻoe e taiʻo mai i teie ʻīrava. ʻEre? Mea raraʻa maitaʻi te parau a Pauro. Eʻita hoʻi e maerehia, ʻo Tātani hoʻi tei faʻahua merahi atoʻa iāna iho, nō te māramarama. Terā. Teie nei, tē ʻite ra ia tātou ē, tē haʻapāpū mai nei te haʻapiʻiraʻa ia tātou ē, ʻo vai tō muri i teie mau fifi, mau hiʻoraʻa, mau faʻaʻohiparaʻa e ravehia nei, E te taʻata i teie mahana, mai te peu ʻaita tātou i hinaʻaro ʻia topa i roto i te herepata a Tātane, e ui ia tātou ʻia hoʻi i te Atua. ʻEre? Amen. Māʻitiraʻa ʻōhie roa. ʻEre? E ʻia ʻore tātou ʻia faʻaruru i te mau huru fifi nei, ʻere? Hoʻi anaʻe i te Atua ra, teie nei, nō te ʻōpaniraʻa i tā tāua haʻapiʻiraʻa teie poʻipoʻi nei, te taeaʻe Philip, teie paha te tātararaʻa hopeʻa. Nō te mea iho ā rā ē, i roto i te tahi mau tupuraʻa, tē parau nei teie mau taʻata ē ʻua parauparau rātou i tō rātou mau fētiʻi tei pohe. ʻEre? E nehenehe atoʻa rā te reira e riro ei ʻānoʻiraʻa nō nā mea e piti nei. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, te taeaʻe Philip, ʻo tāua e pūʻohu roa atu ai i tā tāua haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, nō te mea tē toe ra ia tāua e 3 miniti. ʻIte paʻi tātou i te paʻari o te ʻenemi, ʻoia hoʻi te paʻari o Tātane, paʻari o te tiaporo. E ʻite roa ai te taʻata. E tae roa mai ai i teie mahana, tei niʻa te taʻata i terā rēni, ʻa topa atu ai i roto i te haʻavare. E au ē, tē manaʻo noa ra te taʻata tei niʻa rātou i te parau mau, tei niʻa rātou i te māramarama, ʻaita rā e topa atu ra i roto i te haʻavare. Mai te peu e faʻaea tāmau noa tātou i roto i te reira rēni, ʻia tae i te hōʻē taime, ʻaita tātou i ʻite faʻahou tei niʻa tātou i te hia rēni, tei hia pae tātou i te haereraʻa. Nō reira, e au ʻia faʻaea tāmau noa i niʻa i te ʻēʻa tā te Atua i parau mai, nō te mea ʻua ʻite te Atua ē, e aha te mea e maitaʻi ai te tupuraʻa, i te feruriraʻa o te taʻata, te Atua anaʻe tē ʻite i hea tātou e haere atu, haʻapiʻi te Atua, e parau atu i te Atua, e ʻere mea maitaʻi tā ʻoe faʻanahoraʻa, mea au aʻe tā mātou. Terā e arataʻi haere i te taʻata. Nō reira, te mau hoa here i teie poʻipoʻi nei, tē hinaʻaro nei māua te taeaʻe Philip i te faʻaitoito ia tātou tātaʻitahi, ʻia ʻore tātou ʻia topa i roto i te herepata o te mau ʻite ʻihi e parauhia nei i teie mahana, mai te tau mai ā, te mau mea e tupu mai. ʻEre? Nō reira, e ui ia tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi, ʻia ʻaraʻara maitaʻi, ʻia hiʻopoʻa maitaʻi e aha te mea tā tātou e au ʻia rave, hou tātou e rave i te tahi faʻaotiraʻa hopeʻa. Nō te mea nehenehe atoʻa i roto tā tātou faʻaotiraʻa e haʻafifi roa i tō tātou oraraʻa. Terā ia te tahi mau manaʻo tā māua te taeaʻe Philip i hinaʻaro i te faʻaitoito ia tātou, ʻia nehenehe tātou i te roaraʻa o te mahana, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, ʻia arataʻi ia tātou, ʻeiaha tātou ʻia topa i roto i te mau herepata, nō te mea ʻua riro te reira ei haʻafifi roa i tō tātou oraraʻa pae vārua. Te manaʻo tō ʻoe te taeaʻe Philip? Te reira mau hoa te piʻiraʻa, nō te mea, ʻeiaha tātou e haere ʻaro i te pūai e te mana o te tiaporo, e mana rahi tōna tei niʻa ʻōna i te taʻata. Mea maitaʻi tātou e tūruʻi i niʻa i te Vārua Maitaʻi, ʻua ʻite te Vārua Maitaʻi ē terā e haʻavare terā, e terā e parau mau terā. Te reira noa te faʻaitoitoraʻa. Tūruʻi i niʻa i te Atua, i te parau a te Atua. Māuruuru, nā ʻoe ia ʻōpani mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nā roto i te pure. Pure tātou i te Atua. ʻOia mau tō mātou Metua i te ao ra. Tuatāpapa aʻe nei mātou i teie poʻipoʻi, nō te ʻiritiraʻa i teie haʻapiʻiraʻa tāpati, nō te hepetoma, ʻua ʻite mātou ē, e ʻere teie tumu parau i te mea ʻōhie, nō te mea e faʻaruru mātou i te mau tiʻaturiraʻa. ʻO te ʻūʻana roa i teie mahana, mā te tiʻaturiraʻa i te mau vārua, e terā mana. E tūraʻi ra i te mau taʻata i te tiʻaturiraʻa e tē vai ra te tahi vārua e ori haere noa nei, e nehenehe mātou e tiʻaoro atu ia rātou, e haʻapiʻi mai ia mātou. Tā mātou noa e tiʻaoro ra te mana o te Vārua Maitaʻi. Nō te mea, parau fafau teie nā ʻoe, i te parauraʻa ia mātou ē, e tono atu au. Nāna e haʻapiʻi ia mātou. Tā mātou ia tāparu ra, ʻia nehenehe te Vārua Maitaʻi ʻia tāmau, ʻia pāruru ia mātou, ʻia faʻaʻite ia mātou ē tei niʻa mātou i te ʻēʻa hape, faʻahoʻi ia mātou i niʻa i te ʻēʻa parau tiʻa. ʻOe anaʻe, tei iā ʻoe anaʻe te paʻari, tei iā ʻoe te ʻite. Tā mātou ia e tiʻaturi nei, tāparu atu nei mātou i teie pure, nā roto i te faʻaoreraʻa mai tā mātou hara i te iʻoa o Ietu Metia e fātata nei i te hoʻi mai. ʻĀmene. ʻĀmene.